Seorang pria duduk di sebuah kafe, memperhatikan seorang wanita di meja seberang. Dia tersenyum kepadanya, dan dia tersenyum kembali. Tetapi kemudian, sesuatu yang aneh terjadi. Dia menyentuh rambutnya, mengalihkan pandangannya, dan kemudian melirik kembali kepadanya dengan cara yang hampir tidak terlihat. Pria itu bingung. Apakah dia tertarik? Apakah dia hanya sopan? Apakah dia sebenarnya ingin dia mendekatinya atau apakah dia berharap dia pergi? Dalam sekejap mata itu, seluruh narasi tentang kemungkinan koneksi romantis bergantung pada kemampuannya untuk membaca sinyal yang tidak terucapkan. Dan inilah kebenaran yang mengejutkan. Sebagian besar pria gagal dalam momen ini karena mereka tidak pernah belajar bahasa rahasia yang digunakan wanita untuk berkomunikasi. Marcus Aurelius menulis dalam Meditasi bahwa kebijaksanaan sejati adalah kemampuan untuk melihat sesuatu sebagaimana adanya, bukan sebagaimana kita ingin mereka menjadi. Dan ketika datang untuk memahami wanita, prinsip stoik ini menjadi sangat kuat. Karena wanita berkomunikasi tidak hanya melalui kata-kata mereka, tetapi melalui bahasa tubuh mereka, nada suara mereka, waktu respons mereka, dan bahkan melalui apa yang mereka pilih untuk tidak katakan. Sebagian besar pria kehilangan seluruh lapisan komunikasi ini karena mereka terlalu fokus pada apa yang mereka ingin dengar daripada apa yang sebenarnya dikatakan. Bayangkan Anda memiliki kekuatan super untuk memahami setiap pikiran dan perasaan seorang wanita hanya dengan mengamatinya selama beberapa menit. Anda bisa tahu apakah dia tertarik sebelum dia mengatakan sepatah kata pun. Anda bisa merasakan apakah dia merasa nyaman atau tidak nyaman dalam kehadiran Anda. Anda bisa mendeteksi apakah dia jujur atau hanya mencoba untuk sopan. Kedengarannya seperti fiksi ilmiah? Sebenarnya, ini adalah keterampilan yang telah dipraktikkan oleh para filsuf stoik selama ribuan tahun, keterampilan observasi yang intens dan pemahaman tentang sifat manusia yang melampaui kata-kata. Epictetus mengajarkan murid-muridnya bahwa kebanyakan orang hidup dalam ilusi, membiarkan emosi dan asumsi mereka mengaburkan realitas. Dan inilah yang terjadi pada kebanyakan pria ketika berinteraksi dengan wanita. Mereka membawa begitu banyak harapan, ketakutan, dan proyeksi ke dalam interaksi sehingga mereka tidak bisa melihat apa yang benar-benar terjadi di depan mereka. Seorang wanita mungkin menunjukkan 10 tanda yang jelas bahwa dia tidak tertarik. Tetapi karena pria itu ingin percaya sebaliknya, dia mengabaikan semua sinyal ini dan terus mencoba. Atau sebaliknya, seorang wanita mungkin menunjukkan minat yang tulus, tetapi karena pria itu tidak percaya diri, dia salah mengartikan kebaikannya sebagai penolakan sopan. Studi psikologi terbaru mengungkapkan sesuatu yang menakjubkan tentang komunikasi manusia. Lebih dari 70% dari semua komunikasi emosional terjadi melalui saluran nonverbal. Ini berarti ketika seorang wanita mengatakan dia baik-baik saja, tetapi lengannya bersilang, rahangnya tegang, dan dia menghindari kontak mata, kata-katanya hanya mewakili 30% dari apa yang sebenarnya dia komunikasikan. 70% lainnya berteriak bahwa dia tidak baik-baik saja. Tetapi kebanyakan pria hanya mendengar kata-kata dan melewatkan seluruh simfoni informasi yang dimainkan di depan mereka. Mari kita mulai dengan mata, karena mata memang tidak pernah berbohong. Ketika seorang wanita tertarik kepada Anda, pupilnya secara otomatis melebar. Ini bukan sesuatu yang bisa dia kendalikan. Ini adalah respons fisiologis primitif yang berakar pada sistem saraf otonom kita. Tetapi ada lebih dari itu. Durasi kontak mata mengungkapkan banyak hal. Jika seorang wanita memegang kontak mata dengan Anda selama lebih dari 3 detik, dan kemudian memalingkan wajahnya dengan senyuman kecil, ini adalah salah satu sinyal ketertarikan terkuat yang bisa dia kirim tanpa mengatakan sepatah kata pun. Sebaliknya, jika dia mempertahankan kontak mata yang datar dan tidak berkedip, tanpa kehangatan di matanya, dia mungkin sedang sopan tetapi tidak tertarik secara romantis. Para filsuf stoik memahami bahwa kontrol diri adalah kebajikan tertinggi, dan ini sangat relevan ketika membaca wanita. Kebanyakan pria menjadi terlalu reaktif. Mereka melihat satu sinyal positif dan langsung melompat ke kesimpulan. Mereka mendengar satu penolakan halus dan langsung menyerah.
Tetapi Seneca mengajarkan kita bahwa kebijaksanaan memerlukan kesabaran dan kemampuan untuk mengumpulkan informasi dari waktu ke waktu sebelum membuat penilaian. Ketika Anda mengamati seorang wanita, Anda harus mencari pola, bukan insiden tunggal. Satu senyuman bisa berarti apa saja. Tetapi jika dia tersenyum setiap kali dia melihat Anda, menemukan alasan untuk berada di dekat Anda, dan tubuhnya secara konsisten berputar ke arah Anda bahkan ketika dia berbicara dengan orang lain, sekarang Anda memiliki pola yang berarti sesuatu. Perhatikan tangannya. Ini mungkin terdengar aneh, tetapi tangan seorang wanita dapat mengungkapkan keadaan emosionalnya dengan luar biasa akurat. Ketika seorang wanita merasa nyaman dan tertarik, tangannya terbuka dan ekspresif. Dia mungkin menyentuh wajahnya sendiri dengan lembut, bermain dengan rambutnya, atau membuat gerakan halus yang menarik perhatian ke dirinya sendiri. Ini adalah sinyal evolusioner kuno, cara untuk mengatakan tanpa kata-kata bahwa dia adalah seseorang yang layak diperhatikan. Tetapi ketika seorang wanita merasa tidak nyaman atau tidak tertarik, tangannya menjadi lebih tertutup. Dia mungkin menyilangkan lengannya, menyembunyikan tangannya di sakunya, atau memegangnya dengan erat di pangkuannya. Ini adalah postur defensif. Cara tubuhnya mengatakan bahwa dia tidak terbuka untuk koneksi pada saat itu. Ada sesuatu yang sangat kuat tentang bagaimana seorang wanita mengatur jarak fisik antara dirinya dan Anda. Psikolog menyebutnya proxemics, studi tentang ruang pribadi. Setiap orang memiliki gelembung tak terlihat di sekitar mereka, zona nyaman yang mereka jaga dengan hati-hati. Ketika seorang wanita tertarik kepada Anda, gelembung ini menyusut. Dia akan menemukan alasan untuk berdiri lebih dekat, untuk menyentuh lengan Anda saat dia tertawa, untuk condong ke arah Anda saat berbicara. Ini adalah undangan nonverbal untuk kedekatan yang lebih besar. Tetapi jika seorang wanita konsisten mempertahankan jarak fisik, melangkah mundur ketika Anda melangkah maju, atau menempatkan objek fisik seperti tas atau gelas di antara Anda berdua, tubuhnya memberitahu Anda sesuatu yang mungkin tidak akan pernah dia katakan dengan kata-kata, bahwa dia membutuhkan ruang. Sekarang mari kita bicara tentang suara, karena cara seorang wanita berbicara kepada Anda sama pentingnya dengan apa yang dia katakan. Ketika seorang wanita tertarik, nada suaranya secara alami menjadi sedikit lebih tinggi dan lebih lembut. Dia mungkin tertawa lebih sering, bahkan pada lelucon yang tidak terlalu lucu. Pace pembicaraannya melambat, dan ada kualitas musikal dalam suaranya yang tidak ada ketika dia berbicara dengan orang lain. Ini adalah semua sinyal biologis ketertarikan, cara tubuhnya mencoba untuk menjadi lebih menarik bagi Anda. Sebaliknya, jika nada suaranya datar, jawabannya pendek dan monoton, atau dia berbicara dengan pace yang sangat cepat seolah-olah dia terburu-buru untuk mengakhiri percakapan, ini adalah tanda yang jelas bahwa dia tidak terlibat secara emosional. Marcus Aurelius mengingatkan kita untuk selalu bertanya, apa yang benar-benar terjadi di sini, terlepas dari apa yang saya ingin terjadi? Ini adalah pertanyaan penting untuk ditanyakan pada diri sendiri ketika mencoba membaca seorang wanita. Kebanyakan pria gagal bukan karena mereka tidak bisa melihat tanda-tandanya, tetapi karena mereka tidak ingin melihatnya. Mereka begitu terikat pada hasil tertentu bahwa mereka menipu diri mereka sendiri. Tetapi seorang stoik sejati memiliki keberanian untuk melihat kebenaran, bahkan ketika itu menyakitkan, bahkan ketika itu tidak sesuai dengan harapan mereka. Perhatikan bagaimana dia bereaksi terhadap sentuhan. Jika Anda secara tidak sengaja menyentuh tangannya dan dia tidak menarik diri, tetapi justru membiarkan kontak berlanjut atau bahkan bergerak lebih dekat, ini adalah sinyal yang sangat kuat. Sebaliknya, jika dia secara refleksif menarik diri dari setiap sentuhan, bahkan yang paling kasual sekalipun, tubuhnya memberitahu Anda bahwa dia belum siap untuk tingkat keintiman fisik itu, atau bahwa dia tidak melihat Anda dengan cara romantis. Ada juga petunjuk halus dalam cara seorang wanita mengelola perhatiannya. Ketika dia berbicara dengan Anda, apakah ponselnya tetap berada di tas atau di sakunya? Atau apakah dia terus-menerus memeriksanya, seolah-olah mencari gangguan atau jalan keluar dari percakapan? Dalam dunia modern kita, perhatian penuh seseorang adalah salah satu hadiah paling berharga yang dapat mereka berikan. Jika seorang wanita memberi Anda perhatian penuhnya,
menutup semua gangguan, dan benar-benar hadir dalam momen dengan Anda, ini lebih berarti daripada 100 kata-kata manis. Seneca menulis bahwa kesabaran adalah bentuk kebijaksanaan tertinggi. Dan ketika datang untuk memahami wanita, kesabaran ini sangat penting. Anda tidak bisa membaca seseorang dalam 5 menit. Anda perlu waktu untuk mengamati bagaimana mereka berperilaku dalam konteks yang berbeda, dengan orang yang berbeda, dalam suasana hati yang berbeda. Seorang wanita mungkin tampak dingin dan tertutup pada pertemuan pertama, bukan karena dia tidak tertarik, tetapi karena dia berhati-hati, melindungi dirinya sendiri sampai dia merasa aman. Atau dia mungkin sangat ramah dan terbuka, bukan karena dia tertarik secara romantis, tetapi karena itu hanya kepribadiannya yang hangat terhadap semua orang. Berikut adalah sesuatu yang jarang dibicarakan orang. Ketidakkonsistenan adalah tanda. Jika seorang wanita hangat suatu hari dan dingin di hari berikutnya, sangat terlibat dalam satu momen dan sangat terpisah di momen berikutnya, ini memberitahu Anda sesuatu yang penting. Mungkin dia sedang bergulat dengan perasaannya sendiri. Mungkin dia tertarik tetapi takut. Atau mungkin dia tidak yakin tentang Anda dan sedang mencoba untuk memutuskan. Ketidakkonsistenan juga bisa menjadi tanda bahwa ada faktor eksternal yang mempengaruhi perilakunya, mungkin hubungan lain, komitmen, atau keadaan pribadi yang tidak ada hubungannya dengan Anda. Para Stoik mengajarkan kita untuk fokus pada apa yang dapat kita kendalikan dan menerima apa yang tidak bisa. Dalam konteks membaca wanita, ini berarti Anda dapat mengendalikan keterampilan observasi Anda, kemampuan Anda untuk hadir dan memperhatikan, dan pilihan Anda tentang bagaimana merespons apa yang Anda amati. Tetapi Anda tidak bisa mengendalikan bagaimana perasaan wanita atau apa yang dia putuskan. Dan ada kebebasan luar biasa dalam menerima ini. Sekarang, mari kita bicara tentang sesuatu yang sangat kuat. Bagaimana seorang wanita berbicara tentang masa depan? Dengarkan dengan hati-hati apakah dia memasukkan Anda dalam rencana masa depannya, bahkan dengan cara yang kecil. Jika dia mengatakan sesuatu seperti, ada festival musik bulan depan yang mungkin menarik bagi kita, atau, saya tahu tempat yang bagus yang harus kita coba suatu hari nanti, dia secara tidak sadar menandakan bahwa dia melihat Anda sebagai bagian dari masa depannya. Sebaliknya, jika semua referensinya tentang masa depan adalah tunggal, jika dia tidak pernah membuat rencana yang memasukkan Anda, ini adalah indikasi bahwa dia tidak membayangkan Anda dalam jangka panjang. Bahasa tubuh mikro adalah dunia yang menakjubkan. Ini adalah gerakan kecil dan hampir tidak terlihat yang mengungkapkan keadaan emosional sejati seseorang. Ketika seorang wanita tertarik, Anda mungkin memperhatikan bahwa kakinya menunjuk ke arah Anda, bahkan ketika tubuhnya menghadap ke arah lain. Ini adalah tanda bawah sadar bahwa dia ingin bergerak lebih dekat kepada Anda. Anda mungkin melihat dia meniru bahasa tubuh Anda secara halus, menyesuaikan postur dan gerakannya dengan Anda. Ini disebut mirroring, dan itu adalah salah satu tanda paling dapat diandalkan dari hubungan dan ketertarikan. Tetapi ada juga tanda-tanda halus ketidaktertarikan. Jika seorang wanita sering melihat ke arah pintu keluar, jika kakinya menunjuk menjauh dari Anda, jika dia menciptakan penghalang fisik dengan menyilangkan tidak hanya lengannya tetapi juga kakinya, jika dia terus-menerus memeriksa waktu, tubuhnya memberitahu Anda sesuatu yang penting. Dan seorang stoik sejati memiliki keberanian untuk menerima kebenaran ini tanpa drama, tanpa mengambil personali, tanpa membuat cerita tentang apa artinya tentang nilainya sebagai manusia. Ada kebijaksanaan mendalam dalam mengakui bahwa tidak setiap wanita akan tertarik kepada Anda, dan itu sepenuhnya baik-baik saja. Epictetus mengajarkan bahwa penderitaan datang bukan dari peristiwa itu sendiri, tetapi dari penilaian kita tentang peristiwa tersebut. Jika seorang wanita tidak tertarik, itu bukan kegagalan atau penolakan terhadap nilai Anda. Itu hanya informasi. Itu kecocokan yang salah. Dan dengan mengakui ini dengan cepat dan dengan martabat, Anda membebaskan diri Anda sendiri dan dia dari percakapan yang canggung dan berkepanjangan yang tidak akan kemana-mana. Sekarang pertimbangkan bagaimana dia merespons terhadap kerentanan Anda. Ketika Anda berbagi sesuatu yang pribadi atau menunjukkan sisi yang lebih lembut dari diri Anda, apakah dia condong dengan minat, mengajukan pertanyaan tindak lanjut,
dan membagikan kerentanannya sendiri sebagai balasan? Atau apakah dia mengubah topik, membuat percakapan tetap dangkal, atau tampak tidak nyaman dengan kedalaman? Cara seorang wanita merespons kerentanan emosional. Anda memberitahu Anda banyak tentang apakah dia melihat Anda sebagai mitra potensial atau hanya sebagai kenalan kasual. Marcus Aurelius sering merenungkan pentingnya melihat di bawah permukaan untuk memahami sifat sejati dari sesuatu. Dan ketika datang untuk memahami wanita, ini berarti melihat melampaui kata-kata untuk sistem komunikasi yang lebih dalam dan lebih jujur. Ini berarti memperhatikan ketika apa yang dia katakan tidak selaras dengan apa yang dia tunjukkan. Ini berarti memiliki keberanian untuk percaya pada pengamatan Anda bahkan ketika itu bertentangan dengan apa yang Anda ingin percayai. Dan inilah kebenaran yang paling kuat dari semuanya. Ketika Anda benar-benar menjadi terampil dalam membaca wanita, sesuatu yang ajaib terjadi. Anda berhenti mencoba memaksakan koneksi yang tidak ada di sana. Anda berhenti membuang energi pada situasi yang tidak akan kemana-mana. Dan Anda menjadi hadir penuh dan terlibat dengan wanita yang benar-benar tertarik kepada Anda. Anda berhenti bermain permainan tebak-tebakan dan mulai berkomunikasi dengan kejujuran dan kejelasan. Karena ketika Anda bisa membaca sinyal nonverbalnya, Anda bisa merespons dengan cara yang menciptakan kepercayaan dan kedekatan nyata. Para filsuf Stoik mengajarkan kita bahwa kebijaksanaan datang dari mengamati alam dan memahami polanya. Dan manusia, termasuk wanita, adalah bagian dari alam itu. Kita memiliki pola, ritme, dan cara berkomunikasi yang telah berkembang selama jutaan tahun. Ketika Anda belajar untuk membaca pola-pola ini, Anda tidak memanipulasi atau menipu. Anda hanya menjadi lebih selaras dengan realitas, lebih mampu untuk melihat apa yang sebenarnya terjadi daripada apa yang Anda ingin terjadi. Dan itu adalah keterampilan yang akan mengubah tidak hanya hubungan romantis Anda, tetapi setiap aspek dari kehidupan Anda.